чӧлӧм нуӧдам «Коми лов» уджтас. Тайӧ проект вылас ми босьтім сьӧм, рочӧн шуа, Президентский фонд культурных инициативын, и талун миян «Сёркни» программа, кӧні ми кутам висьтавны тіянлы коми том йӧз йылысь, кыдзи найӧ олӧны, мый вӧчӧны. И талун миян студияын Александр Мишарин. Александр, чӧлӧм. Бур лун. Висьтав, кытысь тэ локтін талун? Ме талун локті Ухтаысь. Ме тай нӧ чайті, мый Ухтаын коми йӧзыс оз овны. А ме да абу ачым Ухтаысь, ме Вишервожысь. А сэтчӧ вои Ухтаті кӧ 5 во сайын. Висьтав, Ухтаын уна йӧз сёрнитӧны комиӧн? Эмӧсь, эмӧсь. Век на ижмасаяс ёна волӧны удж вылын, ньӧбасьны да, наяскӧд сёрнитыштан. Да и сідзи вишерсаяс эмӧсь, и усть-кулӧмсаяс эмӧсь. Кӧні уджалан? Ме магазинын уджала. Леспромсервис, инструменты вузасям. Быдсяма техникаӧн, инструментӧн да. Ме Вишервожысь, Сюзьӧб грездысь. Школа помавтӧдз сэтӧні и быдми, олі. Сэсся мунім карӧ велӧдчыны и сэтчӧ кольччим. 17 арӧс вӧлі. А висьтав вот аслад челядьдыр йылысьыд, кутшӧм сійӧ вӧлі, кутшӧм тэнад воспоминанияяс эмӧсь? О, гажа. Ӧти ногӧн кӧ, зэв гажа. Нинӧм эз вӧв, но ёна вӧлі гуляйтам, ёна вӧлі вильшасям, ёна ышмам вӧлі, ёна. Вот. Велӧдчынытӧ вӧлі дыш. Вот. Автобусыд школаяд мунытӧ вӧлі жугалас да ёна и радлам. Оз кӧ подӧн ещӧ мӧдӧдны школаӧдз. А кытчӧ тэ школаад ветлӧдлін? Школаыс Вишерын вӧлі, нёльӧд классӧдз ми асланым грездын велӧдчим. А сэсся водзӧсӧ орчча сиктӧ Вишерӧ вӧлі автобусын волӧдны. Автобусыс вӧлі важиник, ёна вӧлі жугласьӧ, то бензин абу, то ещӧ мыйкӧ. Вот, сы понда вӧлі мукӧддырйиыс подӧн ветлӧдлам. Мам-батьыд кӧні уджалісны? Мамыс колхозын да пекарняын. Вот, уджаліс. А батьыс дорӧ участокын уджаліс. Пыр пӧшти увольнитчис, пенсияысь. Вот менам тӧдан ещӧ, тӧдан, кутшӧм юалӧм. Вот ӧні висьталан, мый тэ челядьыдкӧд, ну вот, кутлысян да, мыйкӧ балуйтан найӧс. А висьтав, вот кутшӧм тэнад вӧліны отношенияясыд аслад мам-батьыдкӧд, вот ичӧт дырйиыд. Ті сёрнитлылінныд эн, мыйкӧ вот чувства, эмоции, висьтавлісны эз на найӧ тэныд, мый тэнӧ радейтӧны, кутлалісны ёна? Но дзик летдырсясӧ ме ог ёна помнит, но сравнивайтны кӧ, зэв ёна торъялӧ. Меным сы мындаыс, наверно, эз висьмы, мында менам челядьлы висьмылӧ. Ӧні. Но дзик мешань в плане там объятий, там кутлысьӧмас. Меным сы мындаыс эз висьмы, колӧкӧ, сы понда ме и, наверно, сета сэсся. Мыйысь тэ благодарен аслад мам-батьыдлы? Но, наверно, сравнивайтны кӧ аслам ёртъяскӧд, кодъяскӧд ме быдми. Кыдзи найӧ быдмисны, кыдзи ми быдмим, наверно, сы понда мый найӧ эз сетчыны. Кутшӧмкӧ, сыкӧд зэв сьӧкыд вӧлі 90-ясыд. И сьӧмыд эз вӧв, и мыйкӧ ньӧбны он верми, но всё равно старайтчисны. И, наверно, уна торйӧ велӧдісны. Медым водзӧ вӧлі меным кокни. Даже карӧ мунігӧн ме велӧдчыны ёна менам прямо эз вермы. Вот, но всё равно отсасисны помӧдз. Вот. Да и ёна отсасьӧны. Ветлан, то картупель сюйыштасны тэныд мешӧктыр, то банкатыр, мыйкӧ кӧрт банка пуктасны. Тэнад ёртъясыд колисны сэні сиктад? Дзик матыссас, наверно, эз нин. Ёна разалісны. Кодкӧ Кировын олӧ, кодкӧ тані Сыктывкарын, кодъяскӧ мунісны, даже ог тӧдны кӧні. А матысса ёртъясыд тэнад кӧні олӧны? Сыктывкар. Сыктывкар? Сыктывкарын, да. Сыктывкар, Эжва. А ёртъясыс сійӧ ӧти ки вылӧ торӧ. Кыдзи шойччанныд ёртъясыдкӧд? Ой, гажа, как обычно, чукӧртчам Сашкаясын, сійӧ олӧ Дырнӧсын, тані дачаяс вылӧ. Сэні кӧ чукӧртчам, ёна гажа. Яйтӧ жаритасны, и гуляйтам сэні, и юыштам, дерт. Вот. И ёнджыкасӧ сы дорын. Тайӧ выходнӧйнад мунан на дорӧ? Ог. Мыйла? Таво сійӧ ӧні вахта вылӧ муніс, сы понда оз артмы. Зэв эськӧ окота, наверно, вӧлі. Июнь шӧринас пӧ локта да гуляйтам пӧ, сійӧ ме дорӧ кӧсйӧ волыны Ухтаӧ. Эз на волы. Ме витӧд во сэн ола, эз на волы, кымынысь корла быд во. Так что Мед олӧ, мед вӧлі. Комиӧн сёрнитӧ? Да, да. Висьтав ассьыд, кыдзи тэ Висер вожсянь Ухтаӧ веськалін. А Ухтаяс ме муні уджавны. Ӧтик сетьын уджалігӧн менӧ пуктісны сэтчӧ руководительӧн. Вот, сэсся магазин восьтім, сэсся мыйкӧ меным эз кажитчы да увольтчи. А сэсся кыдзи увольтчи, сэсся сідзи кольччи сэтчӧ. И мӧд уджӧ устроитчи. Тэнад семья, гӧтыр, челядь? Семья, гӧтыр, челядь, кык. Мальчик пятый класс помаліс, и девочка, 5 арӧс. Кутшӧм кыв вылын накӧд сёрнитан? Роч, роч. А мыйла комиӧн он? А кыдзкӧ тӧдан, мыйкӧ, кыдзи висьтавныс. А тӧд, мый кыдзи висьтавныс на. Мамыс роч, олам карын, ветлам роч школаӧ, ветлам роч садикӧ, да кыдзкӧ бабыс да дедыс мамыслӧн тоже рочӧн сёрнитӧны. Деревняӧ кайлам ог ёна часто, сы понда кыдзкӧ сійӧн рочӧн сёрнитам. Тэ он жалит, мый тэ накӧд эн сёрнит комиӧн? А, наверное, медся главнӧйыс абу кыдзи кутшӧм кывйӧн сёрнитны, а, наверное, медым ӧта-мӧднымӧс гӧгӧрвоны. Вот. Гӧгӧрвоам кӧ, сэсся кӧть кутшӧм кыв вылын сёрни. Но кутшӧм тэнад вообще отношениеыд коми культура дорӧ, тэ кутшӧмкӧ вклад сэтчӧ вӧчан или коми олан республикаӧ? Кутшӧмкӧ вклад? Да. Ну, вклад. Ну, ми, наверное, ставным кутшӧмкӧ вклад вӧчам, вот даже ми вот гижасям татӧні, сёрнитам, сійӧ уже вклад. Но вузасигад удж вылад тоже ёна отсалӧ. Воласны ӧта-мӧдныскӧд ас костаныс сёрнитӧны, а ме кывза, гӧгӧрвоана, оз гӧгӧрвоны. Вот, сэсся помланьыс шыасям да, сэсся только ме дорӧ волӧны. Вот. Тоже отсыштан наястӧ, ас кӧддьӧмыдкӧд кокньыджык сэсся. Ну, в смысле, комиӧн сёрнитӧны. Да, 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 локтасны да, тэ дорӧ матыстчасны первой. Или юаласны, кор сійӧ уджалӧ, ага, сійӧ кадся локтасны. Кӧсъя комиӧн сёрнитӧны. Висьтав, кыдзи тэ олан Ухтаад, мыйӧн увлекайтчан, мыйӧн занимайтчан? А ме увлекайтча. Дзик хоббисӧ ог шу, менам дзик хобби. А ёна гожӧмнас любита велосипедӧн катайтчыны. И овлӧ, мый зэв ылӧдз мунла. Ылӧдзсӧ кымын километра? Ну, 30, 40, Сьӧдйыӧдз ветлӧдла Ухтасянь, Сосногорскӧдз ӧтарӧ-мӧдарӧ ветла. Сэсся кор кадыс эм свободнӧй, чери кыйны ветла спиннингӧн. Вот, кутшӧмкӧ озеро вылӧ, или кутшӧмкӧ ю вылӧ, или кутшӧмкӧ дзоляник постнитик ю вылӧ, кевлам ме тӧдз морӧсӧдз 32 моз. Вот сідзи олам, а тӧвнас торъя нинӧмӧн ог ноксьы. Только уджалан да, мый да, велӧдчан ёнджыкасӧ. Тэд кымын арӧс? 35. Но тэ ещӧ лыддьысян на молодёжӧн. А, да? Если что, да. Тэ асьтӧ ощущайтан, чувствуйтан асьтӧ молодёжӧн? Да, ме 30 сы йылысь ог думайт даже. Ме 35 арӧс, думыштан, 35 арӧс налӧн. Мися, гашкӧ, 20 на, наверно. Мый йылысь тэ аслад олӧмад мечтайтан, мый кӧсъян? Мый йылысь ме мечтайта? Но ме, наверно, кутшӧмкӧ кӧсъя мыйкӧ восьтыны, наверно, ассьым кутшӧмкӧ бизнес или мыйкӧ вӧчны, производитны. Кутшӧм бизнес, мый кӧсъян производитны? Менам бура артмӧ вузасьны. Вот. Но, наверно, магазин, в первую очередь, сійӧ медся кокни. Кутшӧм? А мыйкӧ менам тема, медым машина дорӧ матынджык, инструмент дорӧ матынджык мед вӧлі, вот сэтшӧмтор окота, и зэв ёна окота. Вот, и пыр на мыйкӧ думайта, пыр на мыйкӧ решайтча, полыштан всё равно дзоляник, а друг оз артмы, а артмас кӧ, колӧ кутшӧм бур лоӧ. Сэсся сэтшӧм сомнениеӧн пыр сійӧ кадыс киссьӧ, киссьӧ, наверно. Видзӧд, тэ тайӧ ставсӧ камера вылӧ висьталін. Да, да. Он кӧ восьты, ну, как бы. Ковмас восьтыны. Да. Ну, тайӧ эм сэтшӧм, рочӧн шуны, синдром отложенной жизни, кодыр тэ виччысян, мый кутшӧмкӧ лоас идеальнӧй лун, идеальнӧй момент, медым исполнитны ассьыд кӧсйӧмъястӧ. И татшӧмыс оз ло, пока тэ он кут, ну, рискуйтны, вӧчны, то. Да, эм сэтшӧмыс, ме кывлі сэтшӧмыс, ме висьталісны, колӧ пӧ гижны кытчӧкӧ, лыддьыны быд лун. Сэсся пӧ да, эм сэтшӧмыс, кывлі. Унаӧн висьталӧны сідзи да, эм. Ме тэныд сэсся зэв жёсткӧй торъяс висьтала, но ме чайта, мый тайӧ тэныд ставыс лоас вкладӧн. Видзӧдлы, Россияын мужичӧйясыс олӧны, ну, примерно 70 арӧс. Тэ джын туйтӧ ассьыд прӧйдитін. Да. Вот. И тэнад колис, ну, эз уна кад. Сы вӧсна мый, ну, вермас лоны, мый 70 арӧсъясын тэ уже кутан тусуйтчыны поликлиникаясын. Ну, либӧ тэ вежан ассьыд олӧмтӧ, да, либӧ жӧ, ну, как бы, кыдзи миян унаӧн больницаясті тусуйтчӧны. Тэ, кстати, менам он первой татшӧмсӧ висьтав. Неспроста. Да, наверно, ковмас всё-таки ачымӧс киӧ босьтны и мыйкӧ вӧчны. Лӧсьӧдчыны. Да. Ну, сы вӧсна мый ещӧ сэтшӧм эм, кодыр тэ богат морт, кодыр тэнад эм сьӧм, то тэ верман ыджыдджык. Вот сійӧ эм, вот мый повзьӧдлӧ. Вӧлі кӧ, кыдз шуӧ, свободный кэш, да, кутшӧмкӧ сумма, сійӧ бы ӧтитор. А мӧдтор, кор тэнад абу, и тэн колӧ либӧ вуждысьны, да, либӧ кредит босьтны, либӧ мыйкӧ вузавны, например, квартира, да, сійӧ уже ответственностьыс кайӧ, вот сійӧ ещӧ полан. Вот ме тэныд висьтала, медым восьтыны бизнес, вообще сьӧмыд оз ков. Серьёзно. Возможно. Тэныд колӧ вузавны. А тэ шуан, мый тэ вузавнытӧ кужан. Эм быдсяма площадкаяс, Авито, ВКонтакте, тэ первой просто верман вузавны, а сэсся уже закупитны. Да, может, просто ме сыланьсӧ эг сувныштлы, колӧкӧ, да, сы понда. Ме пыр быттьӧкӧ видзӧда, что традиционнӧй тор дорӧ, да, вот. Ӧні быдсямаыс эм, да, и Озон, и Wildberries, да, быдсямаыс. Колӧкӧ, сэтчӧ колӧ сувныштлыны. Збыль, да, наверно. Кымын тэ ӧні зарабатывайтан? Но тӧлысьтас ог куж шуны, вонас миян став семьяын ми лыддьылім, миллион гӧгӧр на нӧ петӧ. Тэ кымын зарабатывайтан? Ми ог шуӧ семья. Менам, да, наверно, 700 гӧгӧр на нӧ вонас локтӧ. 700, 650, кыдзкӧ сідз вонас. Сійӧ кымын тӧлысьнас? 12 месяцев. Ну, ме гӧгӧрвоа, мый воыс 12 тӧлысь. Но кымын сійӧ артмӧ, 700 на 12, кымын сійӧ лоӧ? Ну, 50-60 в среднем. 50-60. А кымын кӧсъян зарабатывайтны? Ме коркӧ пуксьылі да лыддьылі, мый бы ме кӧсйи. Ме бы кӧсйи, например, быд во ветлыны кытчӧкӧ шойччыны, да, не то что море, а горы, да, вот. Ме бы кӧсйи ыджыдджык квартира, ме бы кӧсйи бурджык машина, ме лыдди, лыдди, лыдди. Меным бы олӧм вылӧ тырмис 250-300, но сійӧ в месяц. Ну, спокойнӧя бы ме олі. И даже бы эг думайт нинӧм. Миллион сійӧ уже вывтуна. Вот 250-300, вот вообще точно, зэв бур бы вӧлі. А мыйла тэ кольччин Ухтаын, мыйла эн мун ыджыдджык каръясӧ? А слушай, ми кӧсйылім, думайтлім, сэсся увольнитчигас, ме увольнитчи даже должен коли. Мыйла? А вот ог кӧсйы лёка сёрнитны, но... Тані позьӧ быд нога сёрнитны. Вот, но всё равно видзӧдны кутас да шуасны. Ми бура муні. Эг пинясь, эг лёкись. И муні, в общем, и ме даже должен на коли. Шуам, меным прӧститіс сійӧ. Вот. Ме эськӧ думайта, да ме абу долга. Вот. А мунігӧн сэсся меным тӧдса детинас ӧні вӧлі, сэні руководитель, кӧні ме ӧні уджала. Звонитлім, Андрей, босьтан, да? Сэсся устроитчи, меным кажитчис, и уджыс кажитчис, и йӧзыс кажитчисны. Но пока. Дерт, колӧ быдмыны водзӧ, колӧкӧ мыйкӧ бурджыктор сюрӧ и, наверно, мунам. Сэсся челядь, детинас первой классысь школаӧ мунӧ, ме зэв окота дёргайті сійӧс. Сэсся мыйкӧ девочка садикӧ муніс, тоже кажитчис сылы, сэсся йӧктыны тэ ветлӧ да мый да, тоже наяс пондаджык. Сэсся и квартиратӧ ньӧбим. Вот. Сідзи кольччим. Да и аслым кажитчӧ, карыс сэтшӧм компактнӧй, лӧсьыд, ставыс матын, некытчӧ оз ков, машинаӧн мунны, подӧн быдлаӧ судзан спокойно, так что. Сыктывкар дорысь меным кажитчыджык. Сыктывкар дорысь Ухтаыс меным кажитчыджык. И ӧні бӧръя кад уна тор вӧчисны, и выль набережнӧй вӧчисны, и детскӧй парктӧ вӧчисны, и центр творчествасӧ вӧчисны челядьлы да. Ну, наверно, бурджык. Ну, лӧсьыдджык. Збыль вылысь. А Коми Республика мыйӧн тэныд кажитчӧ? Ну, во-первых, республика сійӧ родина, наверно. Ну, уна тор кажитчӧ, но уна тор бы оз кажитчы, да. Ну, например, миян веськӧдлысьяс, мый предприятие вылын, мый республикасаяс, веськӧдлысьясыс быттьӧкӧ мыйкӧ заводитасны вӧчны да, кытчӧкӧ мытшасьӧны пыр. Мыйсӧ мытшасьӧны? Ну, крукасьӧны и кытчӧкӧ тормозитӧны быттьӧкӧ процессӧ. Позьӧ ӧдйӧджык вӧчны, бурджыка, но всё равно мыйкӧ быттьӧкӧ найӧс кутӧ, ог тӧд мый. Ну, вот босьтам даже вот, коді медся гораясыс, Сійӧ жӧ вот пос, например, лемйӧ гӧгӧр да, вот кыдзкӧ мытшасисны больница вӧчны, бара мытшасисны оз вӧчны. Сэсся босьтам кӧ сиктӧ кӧ мунам, вот миян сиктъясӧ мунам да, СПК-яс вроде ыджыдӧсь, вроде уджалӧны, но видзӧдан да, 30 вося тракторъяс да киссьӧм гӧръясын гӧрӧны. Ну, сэтшӧм торъяссӧ да колӧ вежны, колӧ пуктыны, наверно, руководительяссӧ зільджыкӧсь, сэтшӧм мед энергичнӧйӧсь вӧліны, да, вот сэтшӧм колӧ йӧзыс. А тэ ачыд зіль, энергичнӧй? Но, наверно, абу сы выйӧдз, кутшӧм кӧсйи бы. Вот. Овлӧ жӧ, мый и дыш, и быттьӧкӧ колӧ, но и дыш. Сэтшӧмыс овлӧ жӧ. Ачымӧс ёна зільӧн ог шу. Вот ме чайта, мый миянлы быдӧнлы колӧ ассянь заводитны. Ну, типа, вот, мый тэ висьталан, код вылӧ кӧ претензия, сійӧ ёнджыкасӧ вермас лоны, мый тэ ас йывсьыд висьталан. Да, да, согласен. И, но, типа, кӧсъян вежны, босьт веж. Вот. Да. Типа такого, да. Ёна ведь уна бурторйыс тані тоже вӧчсьӧ, да ведь? Да, да, эм, и уна тор бурыс эм. Например? Ну, например, сійӧ жӧ вот миян Ухтаын «Газпром» вӧчис набережнӧй. Вот кайф, вот кӧть быд лун гуляй. Прям, ну, лӧсьыд. Паркӧ мунан, ставыс выль, мича, и прям, ну, радуйтчан. Сэсся позьӧ за городом ветлыны тоже, облагородитісны миян Параськино озеро. Вот, тоже лӧсьыд, некод абу, гуляйтан, беседка, пожалуйста, скамейка, пожалуйста, тропинка, пожалуйста. Но бурыс уна тоже видно. Кытчӧ тэ путешествуйтан? Путешествуйтан, слушай, ме аслам олӧмын море вылӧ ӧтчыд вӧлі, но збыль шуа. Путешествуйтан ме токо, наверное, сиктӧдз. Ну, мен кажитчӧ. Море вылас ме ӧтчыд вӧлі, да дзик море вылас ветлі кыкысь ли куимысь, сэсся мен дышӧдіс. Мыйла? Ах ты, гашкӧ, мен оз кажитчы, ме сэсся куйлыны да, мыйкӧ гожйӧдчыны или купайтчыны. Вот, слушай, например, вот экскурсия вылӧ кӧ да ветлін бы, ну, ветлӧдлін. Вот, лӧсьыд. Но меным бы, наверное, кажитчис, наверное, унджык эз кытчӧкӧ море вылӧ, а наоборот, вӧрӧ кытчӧкӧ ветлыны. Или же ю вылӧ, или же кутшӧмкӧ, например, Уральскӧй гӧраяс вылӧ ветлыны. Вот. Но медся ёна мен сиктын кажитчӧ. Лӧсьыд. Слушай, но эм жӧ быдсяма странаяс Европаын. Ах ты, кыдзкӧ. Сэні позьӧ не куйлыны пляж вылын, просто позьӧ гуляйтны. Но пока менам сьӧмыс оз позволит сэтчӧ ветлыны, пока. А висьтал вот ассьыд лунтӧ, вот тэ кутшӧм, тэ жӧ кыдзи тэ уджалан, два через два или пятидневка? Пятидневка, да? Вот тэ понедельник, пятницасянь, да, уджалан? Но позьӧ шуны, да, но костас эм жӧ выходнӧйыс. Вот тэ, например, вот тэ садьман, висьтал, кутшӧм тэнад распорядок дня? Ну, завтрак, как обычно. Мый тэ завтракайтан? А, обычно сійӧ чай, бутерброд, ну, у нас ог асывнас верми сёйны. Ну, рок ли мый ли, челядьӧс вердӧг моз. Тэ пысян или гӧтырыд пысьӧ? Ёнджыкасӧ гӧтыр, да. Кор гӧтыр абу, пыся. Гӧтырлы кажитчӧ, шуӧ пӧ, тэ пӧ бура пӧ пысян. Вай пӧ тэ кутан пысьны, а ог. Уна тор кужа, и пӧжасьны верма, и суп пуны верма, и яй верма вӧчны. Менам гӧтыр вой уджалӧ интернатын, и девочкаыс обычно ме лона садикӧ. Да и мамыс кӧ мыйла кӧ оз мун, асывнас сійӧ век мекӧд: «С кем пойдёшь?» Да: «С папой пойду». Всё, сейчас я. А сэсся удж вылӧ рытӧдзыс. Сэсся удж бӧрся обычно ми секцияяс вылӧ челядькӧд ветлам, или пикӧд, или нывкӧд. Сэтӧн виччысям. Сэсся луныс и кольӧ быттьӧ. Рытнас мыйкӧ тоже гортса удж вӧчам челядькӧд бара жӧ. Или же гӧтыркӧд гуляйтны ветлам, найӧс колям ӧд, сэні быдмыштлӧмаӧсь да лӧсьыд. Кор дзоля вӧлі, он коль кольӧръясӧс. Вот. Ӧні колям да гуляйтны ветлам мукӧддырйиыс. Вот. Сэсся и всё, луныс кольӧ. Тэд кажитчӧ тэнад олӧмыд? Но, наверное, да. Но абу лёк. Видзӧдлам кӧ, выйымӧсь лёкджыка олысьяс, да, кодъяс мыйкӧ висьӧны или же ещӧ мыйкӧ. Видзӧдлан аслам олӧм вылӧ да, но лӧсьыда олам. Ог шу, мый лёка. Но, может быть, окота и бурджыка. Тэ чувствуйтан асьтӧ шудаӧн? Наверное, да. Менам ставыс эм. Лишнӧйыс абу. Мый бы меным ещӧ ёна-ёна коліс, наверное, тоже абу. Ну, чуть-чуть, может быть, содтышті. Ну, вот, а лишнӧйӧс оз кӧ. Менам семья, менам самый главный эм. Кӧні овны, менам эм. Да, и кӧні ме ола, мен кажитчӧ. Вот и всё. А висьтал, кутшӧмӧн тэ ассьыд аддзан олӧмтӧ 10 во бӧрысь? О, мечтайтны, наверно, колӧ. Давай ёнджыка. Но, наверно, ме всё-таки мыйкӧ вӧчи, мыйкӧ ме, наверно, добитчи. Кутшӧмкӧ цельяс, например, менам жӧ достаток, мый ме висьталі, наверно, менам содіс всё-таки. Вот, менам челядь быдмисны. Челядь уже, наверно, оз нин миянкӧд овны. Унджык свободнӧй кад лои. Вот, наверно, унджык бы, наверно, путешествуйтім бы. Только бы эг юглань, а кытчӧкӧ мӧдарӧ. Там сійӧ жӧ, например, северланьджык. Тут горы, вот, сэтчаньджык. Ага. Так, давай, 10 во бӧрын, 20 во бӧрын кутшӧм? Сійӧ жӧ 55 нин, да? О, ну, надеюсь, менам уже кутшӧмкӧ внукъяс, наверно, эм нин, да? Или водз на? 20 во, 20 нин сійӧ, 20 воыс лоӧ. Ну, нормально. Уже, да, уже, наверно, эм нин. Но вот збыль вылысь кӧ, наверно, гаж бырӧ сійӧ кадӧ менам челядьысь. Да, и, наверно, кутшӧмкӧ внукъяс бы ме бы рад вӧлі. Наверно, менам, наверно, зять выйым. Менам, наверно, невестка выйым уже. Вот. Ме бы найӧс ёна жалиті. Потому что тӧда, кутшӧм менам челядь быдмӧны. Менам характера да мамъяслӧн характера. А тэнад кутшӧм олӧмыд, тэ висьталан челядь йылысь, внукъяс йылысь, и эм сэтшӧм ощущение, быттьӧ тэ, ну вот, на пиын аддзан шудлун. Но зэв важнӧ, медым тэ ас пытшкад сійӧс аддзин, сы вӧсна мый тэ кутан перекладывайтны ответственность на вылӧ. И если найӧ кутасны овны не сідзи, кыдзи тэ кӧсъян ассьыныс олӧмсӧ, мый ме налы зэв ёна желайта, то тэ, перекладывая на них ответственность, тэ он кут асьтӧ шудаӧн чувствуйтны, потому что как будто бы найӧ оз тэнсьыд, ну, кутшӧмкӧ ожидание исполняйтны. Кутшӧм тэнад олӧмыд? Вот давай ми огӧ босьтӧй челядьтӧ, внукъястӧ, мый тэ вӧчан аслад олӧмад 20 во бӧрын? Кутшӧм сійӧ тэнад, кӧні тэ? Да. 20 во бӧрын. Но, наверно, ме свободнӧй кад. Ме бы, наверно, эг нин уджав. Потому что ме пӧрысь кадӧ, наверно, А мый бы тэ вӧчин? 55. Но, наверно, ме шуи, наверно, ме бы кӧнкӧ путешествуйті. Мый ещӧ вӧчин? Ну, наверно, основнӧй кадыс ог куж шуны, сы збыль. А тайӧ тэныд юалӧм, медым тэ думыштін та йылысь. Кутшӧм тэ вкладӧн кӧсъян вообще лоны тайӧ олӧмас? Вкладӧн? Да. Сьӧкыд шунысӧ. Вклад. Сьӧкыд ответитны, ог куж. Мыйкӧ колӧ шуны да, ог куж шунысӧ. Но тайӧ важнӧ думыштны. Ме чайта, мый ми ставным рӧдитчим эг просто так. Но мед не просто овны, ме чайта, мый миянӧс быдӧнӧс мӧдӧдісны татчӧ, медым ми ассьыным кутшӧмкӧ тані задачаяс вӧчалім. Мед вӧлім полезнӧйӧсь тайӧ мирыслы, олысьясыслы, и тайӧ важнӧ думыштны, кыдзи мый, мыйла миянӧс татчӧ вообще Енмыс мӧдӧдіс. А, сэтшӧм джуджыда колӧ думыштны, да? Но, наверное, сьӧкыд шунысӧ. Ог куж. Ог куж. Сьӧкыд юалӧмыс. А ме, наверное, та йылысь эг думыштлы, сы понда ог куж шунысӧ. А тэ бы кӧсйин лоны депутатӧн? Депутатӧн? Ме бы кӧсйи, но тырмис бы ли менам тӧдӧмлунъясӧй. Вот, потому что, наверное, менам оз жӧ тырмы. Но ме бы видлі бы, да, збыль вылысь кӧ. Но тэ ведь... Но только, наверное, кутшӧмкӧ ыджыд, да, кутшӧмкӧ, наверное, кутшӧмкӧ дзоляджыкӧн, или район, или сиктын, потому что уна тор тӧдны колӧ, менам сымда тӧдӧм тырыс абу. Вот. Да и паськыдасӧ думайтнысӧ, наверное, вывті ответственнӧй лоӧ. Но хотя сійӧ тоже ответственнӧй, да. Но тэ ведь ачыд шуин, мый вот налӧн быттьӧкӧ нӧ оз тырмы энергияыд, ну, значит, медся бы важнӧйыс, ну, скажем, уджын, кодыр тэ вежлалан олӧмсӧ став республикалысь, либӧ карлысь, да, либӧ страналысь, медым тэнад вӧлі уна энергия. Но сійӧ бы сетіс, да, сійӧ бы сетіс кутшӧмкӧ, наверное, карт-бланш, да, медым мыйкӧ вежны, да. Да. Мый тэныд сетӧ энергия? Сетӧ энергия? Ну, слушай, мӧдлаӧ кӧ мотивация, да? Нет, абу, мотивация тайӧ мӧдтор. Вот энергия. Вот ме, например, зэв ёна радейта туруна чайяс вӧчавны. И тайӧ меным сетӧ, меным энергия. Ме тайӧс вӧча, и ме тайӧс ог мудз, а меным, наоборот, таысь унджык энергия сетсьӧ. Мен, например, кажитчӧ, кодыр ме лыддьыся, меным тайӧ тшӧтш энергия сетӧ. Мен кажитчӧ, кодыр ме аслам тӧдӧмлунъясӧн юкся йӧзыскӧд, и тайӧ менсьым оз босьт энергия, то есть тэ удж вылад локтан, да, и тэ мудзан, например, да, олӧ сэтшӧм уджыс. Вот ме, например, аслам олӧмын вӧча сідзи, медым менам эз вӧв нинӧмтор, мыйысь ме верма мудзны, ну, то есть ме либӧ убирайта сійӧс, либӧ вӧча сідзи, мед меным тайӧ заводитіс кажитчыны. Ну, ме жӧ шуи нин, например, хоббитӧ, да, вот, ме любита велосипедӧн ветлӧдлыны, либӧ гуляйтны. Но, наверное, сійӧ в основном сетӧ, потому что удж вылад сійӧ мудзан. А кор тэ кытчӧкӧ петан мӧдлаӧ, и мудзан ёна, например, да, или же кутшӧмкӧ чери ыджыд кыйин, сразу кокнялӧ. Мыйӧн, кыдзи тэ челядьтӧ балуйтан? Ой, менам челядь, наверное, ёна избалованнӧйӧсь, потому что ме ӧткажитны ог куж. И векджык ме найӧс, особенно нывкӧд, сійӧ век кутлысям, мыйкӧ окасям. Папа шоколадку купи, сійӧ век ньӧбан, сійӧ ӧткажитны некыдзи ог вермы. Но мый тшӧктас, век вӧча. Вот. Сы понда, наверное, ме бы кӧсйи, мед сійӧ ёнджыка ветлӧдліс кутшӧмкӧ секцияяс вылӧ, медым сійӧс дисциплинаяс велӧдісны. Вот. Детиналы тоже кӧсйис музыкальнӧй школаӧ ветлыны. Пожалуйста, эз кажитчы, муніс сэсся кванториумӧ. Тажӧ мыйкӧ оз кажитчы, ну, кытчӧ кӧсйӧ, мед мунӧ. Сэсся вот ёна жальта, мый телефон дорӧ сибӧда, ог вермы ӧткажитнысӧ. Но ёна балуйтам, в общем. А тэ ачыд кутшӧмкӧ секцияяс вылӧ ветлӧдлан? А, ог ветлӧдлы. Ёнджыкасӧ ме удж вылын и ассьым удж вывса качествоясӧс улучшайта. Пыр мыйкӧ лыддьыся, кутшӧмкӧ техника выль петас, ме сылысь ёна лыддьыта, досконально велӧда сійӧ. Вот, кыдзи, например, машина ремонтируйтан, инструмент вузалан, да мыйкӧ выльтор петас или выль машина, бара мыйкӧ лыддя, кыдзи сійӧ вӧчӧны, кутшӧм инструмент сэтчӧ колӧ, мед лӧсьыда вузавны. Вот сійӧ тэ кутан кӧ корны челядьыдлысь, мед найӧ секция вылӧ дисциплинированнӧя ветлӧдлісны. Ну, налӧн оз ло примерыс, ачыд кутан ветлӧдлыны сідзи, найӧ шуӧ, блин, вот менам батьӧй, вот ме тоже кӧсъя сыкӧд лоны. Да, наверное. А кыдзи тэ асьтӧ балуйтан? Ачымӧс кыдзи балуйта? Да некыдзи, наверное. Шойччыштны любита мукӧддырйиыс. Вот, дырджык узьны мукӧддырйиыс, кор выходнӧй, дыр узьны любита. Вот сійӧ и балуйтӧмыс, став балуйтӧмыс. Но сійӧ узьӧмыд, сійӧ базовая потребность. А кыдзи бӧръясьыс тэ асьтӧ балуйтін? О, слушай, эг висьтавлы, но ме любита киӧн уна мыйкӧ вӧчасьны. Например, квартира ремонтируйтны ме ачым вӧчи, и мен кажитчӧ аслым. Вот, и уна... Балуйтін сідзи асьтӧ, да? Ремонтӧн. Но мен кажитчӧ, но збыль, мен кажитчӧ. Аслам киӧн мыйкӧ ноксьыны. Даже удж вылӧ мукӧддырйиыс выходнӧйӧ муна, миян сэн выйым закуток да мый да. Велосипед мыйкӧ ремонтируйта ачым. Вот, но сэтшӧмторйыс мен кажитчӧ. Вот, и, наверное, ме сійӧн ачымӧс ёна балуйта. Слушай, кӧсъян, ме тэнӧ кута корлывлыны балуйт, мед тэ асьтӧ балуйтін ремонтъяс вылӧ. А вот кор, например, окота мыйкӧ ноксьыштны, прям киыд лудӧ кор тай, да, вот. Вот. Сэк кад ме прям верма гортын ставсӧ вӧчны, мыйкӧ. Балкӧн пета, мыйкӧ сэн нокся, инструмент лӧсьӧдала, мыйкӧ сэтӧн. Менам прям коллекция нин. Сэтшӧмтӧ ключьяс да мый да. Сэтшӧмтӧ инструмент лӧсьӧдӧма, даже выль эг на вӧрзьӧдлы, колӧ вӧлі, ме аслым ньӧби. А мый тэ бӧръясьыс аслыдлы ньӧблін, аслыдлы? Дзик аслым ме бӧръяысь ньӧбли. Ме аслым босьті шлифмашинка орбитальнӧй. Выль эг на вӧрзьӧдлы, ог тӧд, мыйла ньӧби. Окота вӧлі. Ещӧ мен тайӧ колӧ, ме ньӧби. Тем более, что уджала, сэтшӧмторъясас вузася да. Только видзӧдан, мыйкӧ выльтор, мыйкӧ кажитчӧ, видлалан, видлалан. Ньӧби, пукті, эг на видлы. Наверно, коркӧ видла. А мыйӧн быд лун тэ асьтӧ радуйтан, гажӧдан? Мыйӧн быд лун асьтӧ гажӧдан? Мыйӧн ме быд лун ачымӧс гажӧда? А ог тӧд, Наверно, ми, например, босьтны кӧ удж вылысь, ми ӧта-мӧд вылын, ми уджалам куимӧн магазинын, ми ӧта-мӧд вылын пыр шутитам. Вот сійӧ, наверно, удж вылын кӧ миян век гажа. Ӧта-мӧдным ми век подкалывайтам. Миян начальник миян магазинын женщина, ну, миянлысь ыджыдджык, вот, и век сійӧс подкалывайтам, там, например, песоктӧ кокусьыд да чышкыд да, или же тиктокыд да ёна вӧлі ӧта-мӧднымӧс ёна снимайталім, сійӧ звук наложитам да. Тиктоктӧ снимайтін? Коркӧ да, вӧлі. Серьёзно? Петкӧдлі? Петкӧдлыны. Да. Мый тэ снимайтін? А в основном сійӧ удж вывса тор. У менам даже 4000 подписчиков. Вау! Слушай, тасянь и колӧ заводитны. А, да? Ну вот, допустим. Так тэ, артмӧ, тиктокер, ухтаса тиктокер. Слушай, ну тэнад тані вообще 770 тысяч просмотров. Саша, мы говорили всё это время вообще о другом. Так, давай видзӧдлам, вот, 770 тысяч просмотров, да? Так, давай видзӧдлам. Китайский инструмент, китайский инструмент. Зато запчасти всегда оригинальные. Ага. Так, давай видзӧдлам, кӧні 538 тысяч просмотров. Даже ме ог тӧд, мый йылысь тӧ снимайтӧма. Вунӧмаӧсь. Тырыс комментарийяс гижалӧны. Да. Скоро на кутас дай. Окота снимать, о. Потом опять смываем, вызвал бурю эмоций в комментариях. Итак, объясняю, почему мы сначала пеним, потом смываем. Пена, это она просто-напросто... Слушай, вот тэ висьталан, мый тэ кӧсъян ассьыд бизнес восьтыны. Но. Тэнад вот эм, тэнад заводитіс, тэнад тані мирыс висьталӧ, вот видзӧдлы, тэ кутан мыйкӧ полезнӧй тор висьтавны йӧзыслы инструментъяс йылысь, ме тэныд вӧчам сідзи, медым тэнӧ тӧдісны зэв уналаын. Но тэнад пӧшти миллион йӧз видзӧдісны тэнсьыд роликтӧ. Тэныд даже, но кутшӧм, ну точно, тӧдан, не Ухтаын восьтыны позьӧ магазин, тэныд просто позьӧ восьтыны сідзи, медым став Россия пасьтала тэ ньӧбисны. Сы вӧсна мый, тӧдан, эм сэтшӧм ӧтик морт, коді радиаторъяс рекламируйтӧ. Сэтшӧм чернявенький такой, да? Сьӧд, да. Да, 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 аддзылі. Вот. Сылы жӧ кӧсйыссьӧ радиатортӧ ньӧбны, гӧгӧрвоан. Менам керкаӧ абу на, но ме тӧда нин, кытысь ме босьта радиатор. И не сы вӧсна, мый сійӧ сьӧд. И тэ жӧ тшӧтш верман тайӧ ставсӧ вӧчны. Да. Тэнад тайӧ артмӧ, ну, классно, меным кажитчӧ, мый тэныд тайӧс колӧ водзӧ вӧчны, ну, круто. Да, тайӧ кутшӧм площадка вӧлі. Тэнад даже чужӧмыд версис, тэнад эмоцияясыд версисны, кодыр тэ та йылысь кутін сёрнитны, А, да? кодыр тэ кутін А уже петкӧдлыны. Воысь дыр нин таысь вуныс там. Тэнад весиг, но, энергияыд версис, тэнад унджык сійӧ лоис. Гӧгӧрвоан, тайӧ кодыр тэ вӧчан сійӧс, вот, мый полезнӧй мирыслы, мый тэ вӧчан сійӧс, мый тэныд кажитчӧ, то энергияыд ёна кыпалӧ. Наверно, колӧкӧ. Да, и тэ верман тайӧс быдсяма площадкаяс вылӧ загружайтны, соцсетьясӧ, не сӧмын ТикТокӧ и... Да, колӧкӧ, видлам. Лоан мича популярнӧй. Да, да. Ухтинец. Висьтал, кутшӧм тэнад кумиръяс эмӧсь? Кумир? Цой, ща, Горшок, зэв ёна кажитчӧ, ме талун машинаӧн локті кӧ, прям полнӧя включиті машинаӧн, и пыр сідзи кузя локті, 3 час чӧж. Прям шойччи, некод абу машинаӧн ӧтнамӧн позьӧ. Вот. Сэсся, наверное, кодъяс эмӧсь миян. Илон Маск, например, вон, мен сійӧ мортыс зэв ёна кажитчӧ. Ну, медым кӧсйыны лэбны космосӧ, и мортыс ставсӧ вӧчис и лэбӧдӧ ставсӧ. Наверное, сійӧ медся ыджыд кумирыс. А висьтал, тэ тӧдан коми том войтыр, «Ми котыр» тӧдан он? «Коми лов» уджтас, мыйкӧ видзӧдін эн, мый ми вӧчалім? А торъя эг ёна видзӧд, ме толькӧ «Коми шмоньтъянлысь» видзӧді. Андрей Шучайлин вылын ёна сералі, меным вак-вак, но збыльысь, сылӧн медся лӧсьыда артмис, прям кажитчис. Сейчас Наташа Шахова кӧнкӧ тані камера сайын сулалӧ, и сейчас просто мыйкӧ лэбас. А, мый колӧ вӧлі шуны, мый сылӧн медся тешкодь артмис. Конечно. Да тешкодь жӧ вӧлі, тешкодь. Лучший стендапер колӧ шуны. А бӧрас уже Андрей Шучайлин сэні. Потому что ме сійӧ тӧда, и сійӧ меным син вылӧ веськалӧ, да, наверное, сійӧ медся найӧ запомнитӧ. Остальнӧйсӧ мыйкӧ сідзи листа лӧгмас. Ну, кӧнкӧ тешкодь, кӧнкӧ абу, сейчас сідзи. А сылӧн прям кузялалӧ син вылӧ, да, запомнит. А мый медся ёна сылӧн выступлениеын кажитчис? А сылӧн, да, дзоньнас кажитчис, лӧсьыда висьталіс да. Но мый медся ёна запомнитчис? Но помланьыс, кор висьтавны кутіс, мый сійӧ пиццерия бӧрсяс керсьыны сылӧн кутіс. Доверие. Да, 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 доверие. Ветла пӧ орчча комнатаӧ доверяйтны. А, прикольно. Тэ тӧ кытӧн эн доверяйт меным, ладно? Позьӧ. Ог кутӧ доверяйтны татӧні. А тэ тӧдан, мый «Ми» котыр ещӧ вӧчӧ коми сьыланкывъяс? Трошевыдкӧд или кодкӧд? И Трошев сэні, да, но миян вот медводдза альбомыс петіс 10 сьыланкыв, ӧні ещӧ на уна альбом. Эг на кывлы, эг на кывлы. Обязательно пырӧдчы Союз коми молодёжи «Ми», Коми том войтырлӧн «Ми» котыр. Сэні быдсяма проектъяс ми петкӧдлам, мый вӧчам сьыланкывъяс, и стендап, и регыд проект ветлӧмъяс йылысь Коми Республикаті петас. И но ме видзӧдлі, кыдзи ті Межалӧ ветлінныд. Да, да. Но эг дзоньӧн видзӧдлы, ог вӧлі эшшӧ, мыйкӧ уджалін сідзи син водзын на фоне кӧнкӧ вуджалыся. Зря, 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 да. Висьталан. Миян сійӧ проектыс, да, водзӧ ӧні лоас. Мӧд вежоннас думайта заводитам. Вермас лоны, но кутшӧм билет лоас, сэтчӧ и мунам, ми жӧ локтам автовокзалӧ, медводдза автобус улас босьтам билет и мунам. А мый бы, например, ӧні кӧсйӧ ветлыны кытчӧкӧ, но ӧні сэтшӧм проект, а просто, например, тӧдсаяс, например, ме дорӧ волыны, например, да? Просто петкӧдлыны кар йылысь или же. Ну, сійӧ задумкаыс миян вӧлі сэтшӧм, мый автовокзал вылӧ локтам и босьтам билет медводдза автобус улас. Ну, понятно. Фишка сыын. Фишка. Да. Саша, зэв ыджыд аттьӧ, мый тэ локтін. Кутшӧм тэнад эм эскӧмъяс миян проектъяслы? Ну, наверное, коми шмоньтӧ тіянлы колӧ ёна продолжайтны, наверное. Потому что зэв лӧсьыда мукӧдыслӧн артмӧ. Но наясыс кӧ торйӧдны кодьясӧс, бура артмӧ. Вот, интересно лоӧ ставныс видзӧдны. Меным точно лоӧ интересно. Проект, кор ті ветланныд мӧд сиктӧ. Наверное, ме бы кӧсйи, мед сійӧ вӧлі паськыдджык. Не только сиктӧ, но и карӧ, допустим, да? Кутшӧмкӧ выль объект, или же ещӧ ылӧджык. Вот. Сійӧ бы вӧлі меным вообще интересно. Ме бы кӧсйи, мед тоже менӧ сэтчӧ корӧны, ме бы ветлі жӧ кытчӧкӧ с удовольствием. Но тэ наберитчы энергии. Ухта волӧй. Ме бы тіянӧс гуляйтӧдышті, сэтчӧ петкӧдлі, сійӧ петкӧдлі. Асьныд всё равно онӧ сориентируйтчӧ, наверное, да, вот ёнасӧ. Ориентируйтчӧ? Да. Ну, вот Параськино озеро вылын вӧліны. Ну, давай ми тэ дорӧ локтам Ухтаӧ, и тэкӧд ветлам рыбалка вылӧ. Рыбалка вылӧ. Но, только водзӧ висьтав. И лёк паськӧм ковмас. И брӧдни ковмас, потому что ковмас татчысь кевны. И давай тогда тадзи. Видзӧд, ми тэ дорӧ локтам Ухтаӧ, мунам тэкӧд рыбалка вылӧ, а тэнад домашнее задание. Думыштны, кутшӧм вкладӧн тэ верман лоны коми культураӧ, тайӧ олӧмас, вӧчны сійӧс, думыштны и заводитны уже вӧчны кутшӧмкӧ воськовъяс, аслад бизнес тэ кӧсъян восьтыны. И дасьтыны монолог коми шмонь вылӧ. Тэныд сійӧ проектыс кажитчӧ, да, значит, колӧ сэні тэныд участвуйтны, тэныд колӧ вӧчны монолог. Наташа Шахова тэныд отсалас, редактируйтас или мыйкӧ гижас. Хорошо. Договорились. Миян мӧд коми шмонь ог тӧд, кодыр лоас, тэныд колӧ заводитны гижны нин текстсӧ. Я вошласьны кута, кыйис точно сэні вуны. Ну, ничего страшного. Тані камера водзӧ да мунласьӧ. Давай, мыйкӧ сійӧ висьтавны, юрад эськӧ бергала. Но миян сэні шуткаясыд про песок оз прокатитны. Сійӧ, типа, ставныс тӧдӧны, тэныд колӧ думыштны ассьыд историяяс и мый. Договорились? Давай. Виччысям мӧд коми шмонь вылын. А, да, уже? Ну, конечно. Ну, ладно. И думыштны, и вӧчны сійӧс, мый кутшӧм тэ вкладӧн кӧсъян коми культураӧ лоны. Хорошо. Тэ камера вылӧ висьтав. А, да? Зэв ыджыд аттьӧ тэныд, Саша. Став бурсӧ тэныд. Тіянлы тоже. Аттьӧ. Виччыся, волӧй. Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы видзӧдӧмсьыд. Гижӧй ассьыныд комментарийястӧ, кыдзи тіянлы выпуск, кодӧс ті ещӧ кӧсъянныд аддзыны миян уджтасын. Тіянкӧд вӧлі Александр Мишарин, Светлана Макарова. Став бурсӧ! Тоже колӧ петкӧдлы тадзи.